אז זי מאכן מיט דעם שטיקל ברויט מיט שטיקל פוטער. ביי דער מלאכה און נאר ביי דער מלאכה. קיין אנדערע זאכן פארנעמען זיך ניט. איך בין א פשוט'ער, א נאטורעלער ארבעטער. מיין פאטער איז געווען אן ארבעטער, א שניידער, און איך בין געווארן א שוסטער. איך בין געווארן א שוסטער. אמאל וואלט מען זאגן אז א שניידער איז א זיידענע טארבע, אמאל פאר די פוילן, און א שוסטער איז א א פשוטע טארבע. איז א זיידענע טארבע איז בעסער, אזוי וואלט מען זאגן אז שניידער איז א זיידענע טארבע און א שוסטער איז א פשוטע טארבע. דאס איז אמאליגע גאנג, אמאליגע רייד, אמאליגע רייד איז דאס. די געסאט נייע אט זענען זיי אפגעשטאנען, זיי שטייען אפ די כלי האלטן זייערע און זיי גייען דורך אביסל צייט האב איך צוגענייט און דא האב איך צוגעקלאפט און דא האב איך צוגעפאסט, אט אזוי איז דאס איצטער די רעמאנט, די קאאפעראטיוו וואס פלאזט ארויס די וועלט האט זיי נייטיגן זייער אין אונזער שוסטעריי ארבעט, אין אונזער שוסטעריי נייטיגט זיך זייער, די אבוב וואס מען פארקויפט אויף די מערק איז עס אלס טאנדעט, טאנדעט, דאס איז דאס איז ניט קיין פעסטיגע און ניט קיין פונדאמענטאלנע ארבעט, דאס איז אלץ געמאכט געווארן פאווערכאוונע, טאנדעט, דאס איז ניט קיין מאצנע ארבעט, צו דערויף זיינען מיר שוסטער און מיר רעמאנטירן דאס, יא, בכי געווארן שטראס-שוסטער. און נאכדעם אז ס'איז געקומען צו צווייטע געטע געווען די דריטע, די לעצטע געטע. אין דער לעצטע דריטע געטע איז אומגעקומען מיינע עלטערן, שוועסטער. ווי הייסן די עלטערן? דער ראובן געהייסן דער טאטע און די מאמע געהייסן קעלע, און א שוועסטער ליב און א שוועסטער סענע, און פעטערס און מומעס און שוועסטער קינדער, 51 מאן, א גאנצער הויף זיינען מיר געווען, א גאנצער הויף, און פון דעם גאנצן הויף בין איך געבליבן איינער, ווייל איך בין געווען אין רוסלאנד און בין געווען אויפן פראנט, אזוי איז באשערט פון גאט, אז גאט האט מיר אויסגעהיט, ווי מען זאגט עס, איך בין דורכגעגאנגען א גניעה וואדי, איך בין געווען ניט איין מאל ביי דעם טויט, דער טויט איז געווען פאר מיין נאז, ניט איין מאל, נאר אזוי האט מיר גאט דורכגעבראכט און איך בין געבליבן לעבן, אזוי האט מיר גאט דורכגעבראכט. אין מיין גלייבונג אין לעבן וועל איך עס זאגן אז דאס איז שוין דא א גאט בין איך 100% אז ס'איז גאט, דאס מיין גלייבונג אין לעבן איז שוין דא אז ס'איז דא א גאט און אלץ וואס קומט פאשיר קומט פאשיר אין דעם נאמען פון גאט, מ'איז אסאך זיין מען דערויף ניט מסכים, נאר די לעבן האט אויסגעוויזן אז דאס איז אזוי, נאר אזוי, כאטש ס'איז פארגעקומען פארשיידענע פארשיידענע ווי מען זאגט עס קריג און פארשיידענע ניט איינהאלטונגען און ס'איז פארגעקומען פארשיידענע סכסוכן פארגעקומען ביי די מענטשן מיט דער פראגע, נאר א גאט איז פאראן, און דאך איז אונזער פאליטיקע, די פאליטיקע פון די מלוכה, ווער אינטערעסירט דאס, ווער איז דאס דאס. אויב דארף מען צוקלאפן דעם קאבלוק, קלאפט מיר צו. אזויפיל פראבלעמען פאראן יעצט אין דער וועלט, ווי אינטערעסירן אונזערע פאך-מאשיניסטערס ניט, ניט, ווי מען זאגט עס, קיין רעקלאמע האט דאס ניט אונזערע ארבעט. אזוי פירן מיר דעם לעבן צו די עלטערע יארן, נאר ס'איז געווען ביי אונז א שטאט, געווען א אידנטום איז געווען, און מ'האט געלעבט א. מ'איז געגאנגען אין די שולן און מ'איז געגאנגען אין די בתי מדרשים, און און ווי מ'זאגט עס איז געלעבט, דער לעבן האט געשטרעבט, געשטרעמט אין אירע גאנגען. ס'איז געווען בתי מדרשים געווען ניין אדער צען געווען. וועלכע? געווען האב איך געזאגט ס'איז געווען דער הייכער שול, ס'איז געווען דער ביז דער חסידישער שול, ליבאוויטשער שול האט ער געהייסן, און נאכדעם געווען. דער בוקר דאס אינדערפרי געווען די בעל-עגלות וואלטן ארויספארן איבער די קאנטן איבער די וועגן וואלטן גיין אינדערפרי דאוונען געווען דער בוקר דער בוקר האט זיך גערופן דער שול נאר געווען דער שניידערשער שול און געווען דער לאדיער מנין איז געווען לאדיער מנין און נאר געווען א רויטער שול האט ער גערופן זיך אזוי איז ער געווען א רויטער שול דארטן האבן מער געדאווענט חסידים חסידים האבן געדאווענט דארטן און נאך צוויי שולן זענען געווען אויף יענער זייט שטאט. אויף יענער זייט שטאט זענען געווען נאך צוויי שולן, איינער געווען א בלויער מנין, א צוויי עטאזשנער, און ס'איז געווען נאך איינער א מנין הינטערן בריק, איז געווען נאך א מנין, איך ווייס גארנישט ווער, איך געדענק נישט ווי ער רופט זיך. נאר מערהייט אידן זענען געווען פרומע אידן, מ'האט געהאלטן כשר, מ'האט געהאט פראוועט יום טוב, אלע יום טובים וועלכע ס'איז געווען ביי אונז אידן, אלע יום טובים האבן זיי געפראוועט, נאר דער שענסטער יום טוב איז געווען פסח, די טראדיציע פון פסח האבן אלע, אלע האבן דאס, ווי מען זאגט דאס, געריכט, געריכט, פאלנעם סלאוו האבן זיי געריכט דעם פסח, מיט כשר, און מ'איז געווען א מצה, און ס'איז געווען וויין, און ס'איז געווען ביי אלעמען געווען אויף די טישן בכל טוב, דאס 8 טעג פסח, און אזוי האט יעטוועדער איד דאס געהאלטן זייער זייער פיין און זייער פרום, אט דאס איז געווען דער אידנטום פון גלובאק. נו, ס'איז конечно אלץ געווען שיין גוט, נאר די לאגעס, די עקאנאמישע, די פאליטישע לאגע האט זיך איבערגעדרייט זיך איבערגעקערט זיך און ס'איז אונטערגעפארן די מלחמה. פון 39 יאר איז אונטערגעפארן די מלחמה צו אונז, און דאס האט אלץ פארניכט, פארניסטערט, פארניכט און פארניסטערט אלץ אונזערע פלענער מיט אונזערע גאנגען, מיט אונזער לעבן וואס איז געווען אין גלובאק. פון די 10,000 אידן זענען געווען אין גלובאק, 10,000 אידן. נו, און ס'איז געווען נאך, ווייס ווייס, ווען דער נאר, דער משוגענער איז געווען, דער דאס, כ'ווייס פארשידענע, מיט פארשידענע צופעלינגן איז געווען פארגעקומען ווי אין אמאליגע שלום עליכם'ס אידנטום איז ביי אונז געווען, שלום עליכם'ס אידנטום איז געווען ביי אונז אין גלובאק, מיט פארשידענע צונוסן, מיט פארשידענע גאנגען, מיט פארשידענע פריטשעס, א שטעטל, א קליין שטעטל, אן אמאליגע קליינע שטעטל, אט אזוי האט עקזיסטירט אונזער גלובאק ביז דער מלחמה. 60 יאר לעבן מיר ניט, מיר לעבן אינגאנצן אויף אן אנדער גאנג, מיט אן אנדער פאליטיקע, מיט אן אנדער שטייגער, אינגאנצן אלץ אלץ אויף נייס, אלץ א נייס, אמאליגע לעבן שוין ניטא, ארויס. ניטא די אידן און שוין ניטא קיין זאך ניט אין שטאט. ס'איז פאראן אין גלובאק 15 אידן, אין גאנצן גלובאק. זענען זיי ניט קיין גלובאקער. איך בין דער איינציגער גלובאקער איד. דאס איז א פענאמען, דאס איז אן אוצר. דער איינציגער גלובאקער וואס איז געבארן גלובאקע, און איך בין געווען מער ניט אויפן פראנט בין איך געווען ארויס פון דער גלובאק, 3 יאר בין ארויס, 3 יאר, און אזוי לעב איך דעם גאנצע צייט אין גלובאק. אָט פון דאַנעט איז געווען אָט לעבן טייך אָ איז געווען די אידישע שול, אָ וואו עס שטייט די הייזער איז געווען די אידישע שול, אָ אָ דאָ איז געווען די אידישע שול, אָ אָ דאָ לעבן טייך, אָ אַלט די אידישע שול, אָ. די פאַמיליע זיינען פּעלעסע געוועזן, קוצינסקע פאַמיליע זייערע געווען, און ס'איז דאָ געווען, אָ. וואָס ער זינגען, וואָס זי זינגען איז, אָט אַזוי נייט אַ שניידער, אָט אַזוי נייט ער דאָך, ער נייט, ער נייט אַ גאַנצע וואָך און פאַרדינט אַ גילן מיט אַ לאָך. איך האָב אָנגעהויבן לערנען אַ שניידעריי, געווען 9 יאָר, איך אַוועקגעגאַנגען אין אַ שניידער לערנען זיך, געוועזן מיר 11 יאָר, האב איך 11 יאָר, 2 יאָר האב איך דאָ געלערנט זיך, און אויפן דריטן יאָר האב איך פון אים באקומען אביסעלע געלט, אביסעלע. נו, ניט קיין סך. אויף דריי יאר האב איך דארט געלערנט זיך. נו, רעכנט אויס, מיר געוועזן, מיר געוועזן ניין יאר, און איך בין אוועק געגאנגען, מיר געוועזן יעמאלט 12 יאר. אבער דריי יאר געלערנט זיך, מיר געווארן 12, 15 יאר. 15 יאר האב איך אים גענומען, האב איך אים פארדינט געלט שוין פאר 15 יאר. ביי וועלכען מייסטער האט איר זיך געלערנט? נעכטן האב איך געווען אוועקגעגאנגען א מייסטער וועלכער א טאנדעטנער. פארוואס בין איך אוועקגעגאנגען אויף א טאנדעטנער? ווייל צו וועלכן גיין צו א גוטן שניידער האט מען געדארפט צאלן געלט אסאך אויף לערנען זיך, און צו אים האב איך אוועקגעגאנגען אן געלט, אפגערעדט אויף דריי יאר צייט, צוויי יאר דארף איך ארבעטן לערנען זיך ביי אים אומזיסט, און אויפן דריטן יאר דארף ער מיר געבן עסן, האב איך אויפגעארבעט צוויי יאר, האב איך שוין געקומען אויפן דריטן יאר, האט ער מיר געדרייט א קאפ, די ווייב איז קראנק, זי קען נישט קאכן, כ'על דיך צאלן, כ'על דיך צאלן געלט. האב איך געווארן כעס, אפגערעדט גוט מיט אים, און איך בין אפגענאכט, וויל איך אוועקגיין צו א צווייטן באלעבאס, דער צווייטער באלעבאס אויכעט האט זייער ביליג געצאלט, פארוואס איך האב נאך גארנישט נישט געקענט גוט נייען, און ביי אים בין איך ביי אים בין איך אויסגעלערנט זיך גוט ביי דעם צווייטן באלעבאס. נו נאכער האב איך שוין גענומען פארדינען. נאכדעם בין איך געווען נאכער אין ארמי, בין איך געווען אין ארמי א שניידער. אזוי מיר אויסגעהאלטן שוין. א' אברעמעלע, ב' בערעלע, ג' געגנב'עט, ה' א העקעלע, ו' א וואסערע, ז' א זילבערנע, ח' כאפט אים, ט' קלאפט אים, י' יאגט אים, ל' לייגט אים, ש' שמייסט אים, ת' און ת'. מיר זענען געווען ארעמע לייט, איך בין געווען א קינד, דער טאטע מיינער עליו השלום געשטארבן, מיר געווען ניין יאר, און אז ער איז געשטארבן די משפחה איז געווען א רייכע, האב איך געגאנגען, זונטאג האב איך געגעסן ביי איינעם, מאנטאג האב איך געגעסן ביי דעם צווייטן, דינסטאג האב איך געגעסן ביי דעם דריטן, מיטוואך ביי דעם פערטן, און אזוי האב איך געגאנגען געגעסן פינף יאר צייט, בשעת איך האב שוין אויסגעלערנט דארט די שניידעריי, און ווי האב איך זיך אויסגעלערנט, האב איך אויסגעלערנט ביי א באלעבאס צוויי יאר צייט, ער האט מיר א קאפקע וועט ער מיר ניט צאלן, און אויפן דריטן יאר וועט ער מיר געבן עסן. כ'האב אויפגעגעבן צוויי יאר צייט געלערנט זיך, געלערנט זיך, געלערנט זיך, ווי געקומען אויפן דריטן יאר ער דארף מיר געבן עסן, זאגט ער טייערער אברהם יעקב, זעהט די ווייב מיינע איז ניט געזונט, כ'על דיך צאלן בעסער געלט, איך קען דיר ניט געבן עסן. מיר פארדראסן, זאג איך, איי, איך האט מיר אפגענאכט. כ'האב גענומען אוועקגיין צו א צווייטן באלעבאס אויף א יאר צייט און ער האט מיר גענומען צאלן געלט אביסעלע אבער ווייניג אויך געצאלט. נו, אבער מיט די משפחה איז געווען א רייכע, האב איך געגאנגען זונטאג, מאנטאג, דינסטאג ביי יעדערן געגעסן אזוי פינף יאר צייט האב איך אזוי ביז כ'וואנען איך האב אויסגעלערנט זיך די שניידעריי און איך האב פארדינט זיי האב איך געלאזן זיי האב איך נישט געגאנגען ניט צו אים, און ניט צו דעם, און ניט צו יענעם, און כ'האָב אָנגעהויבן, און דעסטוועגן האָבן זיי מיר גערופֿן אַלץ איינס, קום צו גיין, אפשר, אפשר ביסטו אַ הונגעריקער, זאָג איך, פּאַקאַ בין איך נאָך ניט, נאָר כ'פֿלעג אַרײַנגיין, כ'זאָג, געשעמט זיך, כ'בין געווען אַ בחור, געווען נײַן יאָר, פֿינף יאָר, איז דאָך 14 יאָר אַ יאַט, 15 יאָר אַ יאַט, איז דאָך, דאַרף מען הונער מאַכן, נאָר כ'פֿלעג קומען צו גיין, און אָט אַזוי איז דאָס געבליבן. איי ווען ס'קומט דער שענער פיינער יונגערמאן ערב יום כיפור, ערב יום כיפור זאל איך אוועק פאר דעם רבונו של עולם און קלאג, אוי רבונו של עולם האב רחמנות, זע ס'איז נישטא וואס צו עסן, איך וועל גיין דאוונען. און הייבט אן צו דאוונען ערב יום כיפור, ועל כולם להשליכו. אבינו מלכינו חננו מנינו אין מנמתי אבינו מלכינו חננו מנינו אין מנמתי לאָמיר אַלע און אײנעם און אײנעם ניט שעמען זיך פֿאַר קײנעם ניט. לאָמיר אַלע אין אײנעם, לאָמיר אַלע אין אײנעם נעמען אַ ביסעלע װײַן. לאָמיר אַלע אין אײנעם, לאָמיר אַלע אין אײנעם נעמען אַ ביסעלע װײַן. והבדיל לנו מן התורה והבדיל לנו מן התורה והבדיל לנו מן התורה איי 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 לאלאלאלאלאלא אוי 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 לאלאלאלאלאלא אוי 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 איי איי אוי איי אוי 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 אוי. איי דערלעבן ווער עס איז געוועזן א ריי די מיינע משפחה איז געווען א רייכע און אסאך געוועזן ארעמע, большинство איז געוועזן ארעמע ווי רייכע, רייכע איז געווען ווייניג, редקость וואס פלעגט מען גיין פלעגט מען אויפקלייבן אין די ארעמלייט פרייטאג צו פרייטאג אויף קבלת שבת פלעגט מען געבן פלעגט יא מען זאל מאכן א קידוש פלעגט מען קויפן אויפקלייבן געלט פלעגט מען גיין קויפן אפאר בולקעס און מאכן נאכער קידוש און נאכער שבת פלעגט מען ניט הייסן אים פלעגט מען מאכן א טשולנט אריינלייגן און די אויוונס רוסישע איז געוועזן אויוונס וואס מ'האט אפגעקאכט, און אויף מארגן פלעגט מען ניט קאכן, מען פלעגט קומען פון שול פלעגט מען עסן, דארף ארויסנעמען פון אויוון, אזעלכע ווען ס'איז געווען צו פועל'ן, צו איצטער אזעלכע ווען ס'איז פריער אזעלכע ווען געווען, מיטן רעבן פלעגט מען זיך קינדער פלעגן פלעגט מען זיך רייצן זיך מיטן רעבן, דער רבי דער רבי פלעגט לויפן און שרייען ארויס זשוליק! זשוליק, ארויס פון דאנעט! אדער כאפן פאר זיך א דריי טאג פאר אן עובר, פארוואס לאכסטע פון מיר? זאגט דיין אן אלטער וועט מען פון דיר לאכן ווייטער אויכעט, הא? נו אזוי איז עס. דער טאטן, דער טאטן געדענק איך, ער איז געווען א סטאלער, פלעגט ער איז געווען א חזן, פלעגט ער פארן אויכעט פונקט ווי א מגיד פלעגט פארן האלטן א דרשה פלעגט ער פארן אלע אין אלע שטעטלעך פלעגט ער דאוונען זינגען און פלעגט מאכן געלט אויך ווייל ער איז געווען א סטאלער האט ער גארנישט ארבעט איז נישט געוועזן נישט געווען פון וואנען צו לעבן פלעגט ער קומען זיין אלעס א א חזן ער האט מיר אויך געלערנט ווי צו דאוונען און כ'האב זיך אויסגעלערנט זיך אביסעלע כאטש געווען א א קליין קינד א קליין קינד און איך האב זיך אויסגעלערנט זיך. נאר אז ער איז געשטארבן איז געווען ניין יאר האב איך אים האב איך אים געקענט דאוונען, איך האב אים געקענט זאגן קדיש, ער איז געשטארבן האט דער טאטע עליו השלום האט זיך גערופן שלמה מאיר, פלעג איך זאגן דאוונען אינדערפרי און מנחה און מעריב, און פלעג זאגן קדיש ווי מען דארף, איך קען דעם קדיש אויף אויסנווייניג, וועל איך אייך זאגן ווי איך פלעג זאגן א רבנים קדיש. יתגדל ויתקדש שמיה רבא, בעלמא די ברכה ורצי וימליך מלכותו, ויחייכנו וימליכנו וחיי דכל בית ישראל, בעגלה בזמן קרוב אמרו אמן, יהא שמיה רבא מברך לעלם ולעלמי עלמיא, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיה דקודשא בריך הוא. לעילא מכל ברכתא ושירתא ותשבחתא ונחמתא בעלמא בעלמא ואמרו אמן על ישראל ורבנן ועל כל תלמידי תלמידיהם ועל כל מאן דעסקין באורייתא דבשרנן כל אתר ואתר. ילך שלום רב וחידא וחידא ורחם חיים אריכי ודנראה ויכי וקודם מקודם אהוב ונשמע וירום אמן יהי שלום רב ומשמע וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל במלואו אמן וישי שלום במרומיו ורחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל במלואו אמן. און דאס איז געווען א רבנים קדיש. אנטאן. דער טאטע בשעת ער פארן טויט איז ער צוגעגאנגען און געזאגט, זונעלע מיינער, איך האף אז דו וועסט לעבן בעסער פאר אלעמען, און אזוי באקומען זיך ווי ער האט געזאגט פארן טויט, אזוי איז ער באקומען זיך אז איך לעב מער ווי פופציג יאר פאר זיי אלעמען, אלעמען דער ווער עס איז געשטארבן, לייב איז געשטארבן, און בנימין געשטארבן, ישעי'ן איז געהארגעט געווארן, עטל'ן געהארגעט, די שוועסטער האט מען געהארגעט, דאס איז זיינע א טאכטער, און די מאמען האט די דייטשן געהארגעט, אזוי ווייס איך אז ער האט געטראפן, ער האט געזאגט אז דאס דו וועסט לעבן בעסער פאר אלעמען, פארן טויט האט ער אזוי פארזאגט, אזוי און אזוי האט ער באקומען, אזוי איך בעט דעם אייבערשטן כאטש זאל איך ניט איבעררעדן דאס, ווייל עס איך דאס טרעפט אז מען רעדט איבער קען קען דאס זאך ניט באקומען זיך, בעט איך דעם רבונו של עולם אויב איך האב געזאגט ניט גוט זאל ער מיר מוחל זיין איך זאל זען אז איך זאל לעבן ווייטער. איך קען דיר זאגן טאטענקע עס איז אברהם יעקב געקומען צו דיר, אברהם יעקב, דער לעצטער, דער לעצטער זון דיינער, דער קלענסטער זון, דער לעצטער זון. זיי זענען געווען גרויסע גיבורים און און זענען געווארן קראנק און זיי זענען אלע געשטארבן און איך און איך קאק מיר גוט איך לעב. Слева опадает. ציגעלע מיגעלע האלט א קריגעלע. ציגעלע וויגעלע האלטן א קינדער מיידלעך אויף צו להכעיס, אז די מיידלעך גייען אין גאס דרייען זיי מיטן תחת. נו זייט זייט געזונט, גיב וואס מער מילך, איך בין אנגעקומען גוט, עס געזונטערהייט. עס, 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 עס און גיב מילך מער. וועגן וואס גייט די רייד דארטן? וועגן וואס? די פאליטיק זאגט זיך זייער און איך רייד זיך נישט וועגן דעם. דער רב בשעת ער איז אריינגעגאנגען אהער דער דייטש האט דער רב געזאגט אז קיינער זאל ניט אקלויפן אלע זאלן זיין דא מיר מוזן גאט האט געגעבן אזוי דארף זיין מען דארף ניט אקלויפן אויב איר'ט אקלויפן האט ער געזאגט אויב איינער איינער 'ט אקלויפן 'עט ער אויסהרג'נען צען מאן. דער דייטש איז געקומען אין איין און פערציגסטן יאר. ווערט געקומען אין ניין און דרייסיגסטן יאר איז געוועזן מלחמה, האבן געקומען פון ווארשאווע, פון לאדזש און נאך אזוי און דערציילט אז דער דייטש האט פיינט דעם אידן, נו אז ס'האט זיך געטראפן נאך די סיבה וואס זיך אנגעהויבן פריער אין 39 יאר זענען זיי געקומען איך זיי געארבעט מיט מיר אין ארטעל און זיי דערציילט אזא געשיכטע אז דער דייטש האט פיינט דעם אידן. נו אז ס'האט זיך אנגעהויבן אין 41סטן יאר די מלחמה, האב איך געהערט אז זיי האבן געזאגט אז דער דייטש האט פיינט דעם אידן, האב איך זיך געסטארעט זיך קאק ווי אקלויפן פון דעם פון זיי, און אזוי האט זיך האט אנגעקליבן אלע מענטשן און זיי פארברענען, נאך איך און נאך אסאך יאטן, געווען מער ווי צען מאל, איך בין ניט געווען קיין קאמסאמאלעץ, זיי זענען געווען קאמסאמאלצעס, האב זיך האב זיך געסטארעט נאך א קלאפ איבערגעגאנגען דעם גרעניץ און ראשי אוועקגעגאנגען. איך בעט זיי אלעמען, ווייבער און מיידלעך און אלטע מענטשן און יונגע מענטשן, זאלן זיין א גוטער בעטער פאר אונז, אז מיר זאלן אזעטקע צרות ניט זען מער. און שטיין בעטן פאר דעם רבונו של עולם אז זאל געבן אז גיך זאל קומען משיח. הבא עלינו לטובה, מיום כיפורים זה עד יום כיפורים זה, איי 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 אל מלא רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחתנו על כנפי השכינה, במעלות וקדושים וטהורים כזרע כירים אסירים את נשמת ש די ווייבער, די קינדער, אלע וועלכע זענען געשטארבן, זאלן זיין א גוטער בעטער פאר אונז אלעמען, שהלכה לעולמה בעבור שניתנו דרכו ועל הזכרת נשמתו, לכן מלא רחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, אוי בצרי בצרי רחיים את נשמתו אדוני הוא נחלתו ותנוח מעל משכבם ונאמר אמן. אין א לבנה'דיגע נאכט. בענקט מיין הארץ און וויינט פון פיין. נאר לבנה'דיגע נאכט שפיגלט אפ דער ניעמאן די שיין. שווימט מיין שיפל ווייט אוועק, אן א ציל און אן א ברעג. נאר לבנה'דיגע נאכט בענקט מיין הארץ און וויינט פון פיין. ווער האט ביי אים געשאסן? ווער איז געקומען דארטן און האט אים געשאסן? גלייך? איך ווייס נישט צו גלייך. אבער באלד. איך האב געשריבן ווען געקומען סאוועטסקע וולאסט האב איך געשריבן. אין 39. יא זיי. Нет мотивов для разбора дела. Никаких. ליבע, איר זײַנט געבליבן אַ קאָמוניסטקע, ניט קוקנדיק וואָס זיי האָבן דערשאָסן אומזיסט אײַער מאַן. ניט. ווי קען דאָס זײַן? ווי קען דאָס זײַן? דאָס פֿרעג איך דיך. איך ליב Родину. איך ליב בעלארוס. טאק. אבער אז זיי האבן געשאסן אייער מאן נו איז וואס? נו איז וואס? ער איז דאך ניט אליין. דארטן איז מערניק Родины זענען געוועזן פאשיסטן יענע. אבער ער איז דאך ניט געווען קיין פאשיסט. ניין. נאר מיר האבן דאך ניט געקענט און מיר ניט געוויסן וואס זענען אזעלכע מענטשן דארטן אין סאוועטסקי סאיוז. מיר האבן דאך ניט געזען. איך פארשטיי ניט. זיי האבן אים דערשאסן ווייל אנדערע זענען געווען פאשיסטן? יע, זענען געוועזן פאשיסטן. אנדערע. פון יענע נאַ גראַניצע. אבער ער איז דאך ניט געווען. ניין. איז וואס האבן זיי פון אים געוועלט? שפּיאָן. אבער ס'איז ניט געווען אמת. ניין. אז ווי קענט איר בלייבן געטריי אזא מין זאך וואס זיי האבן דערשאסן אייער מאן אומזיסט? איר זייט געבליבן א קאמוניסטקע פון. יע. ער איז ניט איינער? הייסט דאס אז ס'איז געווען א טעות? וואס? Ошибка. ניט. וואס איז דאס געווען? Никакой ошибки. דאס ניט געוועזן ошибка. ער האט געליבט בעלארוס. ער. אבער פארוואס האט מען אים דערשאסן? פארשטיי איך. פאר גארנישט. נו. פאשיסטי. אבער ס'איז ניט געווען אמת. סטאלינסקיע. סטאלינסקיע פאשיסטי. אה, איז סטאלין ניט געווען א פאשיסט? Конечно, тоже бандит. ליבע, וואס טראכט איר ווען איר טראכט וועגן קריניטשנע היינט? ווען איר טראכט וועגן די יונגע יארן אין קריניטשנע? נו, איך איך קלער много я думаю, много. Вот. זייער שווער, איך בין געוועזן צען טעג צוריק בין איך געוועזן דארטן, נו הא וויינט מיין הארץ, איך בין דארטן געבארן געווארן, דארטן מיין פאטער, דארט מיין מוטער, דארטן איז это памятник מצבה איז דארטן, דארטן. ווען ס'האט זיך אנגעהי איין מאמענט, ווען ס'האט זיך, ווען די סאוועטן זענען דא אריין אין ניין און דרייסיגסטן יאר, האט איר זיך דערפרייט, איא? אייך איז געווען גוט? גוט. דערציילט אביסל, וואס האט פאסירט אין סענטיאבער פון ניין און דרייסיגסטן יאר? נו, זיי זענען געקומען צו אונז אהער, זיי פרייניג. באפרייט. דא. און פאראייניגט. איך האב איך האב שוין געארבעט, זיי האבן מיר גענומען א. איך האב געארבעט, זיי האבן מיינע קינדער זענען געזונט, און געהאלפן זיי. נו, איך בין אין קאמוניזם вступила. איך בין איצט אויך קאמוניסט. אויך теперь. Всё. וואס איז דאס? לענין. דערציילט אביסל וועגן. הא? דערציילט, ווער איז ער? הא? לענין. אט. וואס איז זיין אין בעלארוס? Суверенное государство. Имеем надежду. און ס'וועט זיין גוט דא. יע. קיין מלחמה וועט נישט זיין. פון פון. פון פיר און פערציגסטן יאר ביז איצטער ביי מלחמה ניטא נאר זיי האבן אפאזיציע טע פאשיסטי זיי האבן זיי לאזן ניט ארבעטן לוקאשענקא. ווער לאזט ניט ארבעטן לוקאשענקא? פאשיסטי. וואו זענען זיי די פאשיסטן? וועזדע, אין מאסקווע, ביי אונז פאראן. ביי אונז? אין מינסק? אזוי. ווער איז דאס? אכטונג איך זעה. נאר ווער זענען זיי די פאשיסטן היינט? Ну были эти советские люди. Коммунисты перевернулись. פארשטיי נישט. קאמוניסטי, פערעווערטישי. היינט ער איז א קאמוניסט, וואנט ער איז א פאשיסט. אזעלכע מענטשן. וואס טוען זיי צו לוקאשענקא? מיט וואס שטערן זיי אים? וואס ער неправильно. אז ער מאכט שלעכט. דא, ער מאכט שלעכט. ער מאכט גוט. פאר זיי ניטא וואס צו רעדן. זיי זעצן שוין אין טורמעס, איינער שוין געשטארבן, און דער גלאוונער איז אמעריקע, איז אין פוילן, פאשיסט. דער גלאוונער. удрал из Минска удрал. Зенон Позняк он называется. אים זאגט אים Зенон Позняк. Белорусский народный фронт. וואס מיינט דאס? נו, דאס איז белорусский, вроде народный דאס. פאלקס. דא. פראנט. און וואס ווילן זיי? וואס ווילן זיי? זיי ווילן честь, владеть, владеть нами, чтобы мы были по рабками ими, а מיר זאלן זיי ארבעטן, זיי און זיי זענען князья. Так не будет. מאירקע! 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 אוי, ספאסיבא. מאירקע, וואו ביסטו? איך זוך דיר א גאנצן טאג. אוי, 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 דוד. וואו ביסטו, מאירקע? היינט אביסל. ניין, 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 נעם. ניין. וואס ביסטו קראנק? די פוס טוט וויי. אה, יא, יא, יא. נעם שוין א אלטינקע וואס ביסטו. נישט ווערן געזונט אין לעבן. אה? דו וועסט מוזן לעבן ביז 120. ביז 120 לעבן. אזוי מוזטו, דו האסט נישט קיין ברירה. אויב די אידן מוזן זאגן מוז איך מוז איך הערן, מוז איך הערן. וואס וואס גייט ווי גייט עס דיר אזוי? אה? ווי גייט עס דיר? גוט, מ'לעבט. אלע זענען געווען שמידן. אלע? וואס דו זאגסט? דער זיידע זיידע איז אויך געווען א שמיד. וואס דו זאגסט? נו. אויף ראש השנה, אויף יום כיפור, פלעגט מען זיך אויפקומען אלע צוזאמען. וואו? אמאל אין טיטיאנצע, אמאל אין ווישינצע, וואו עס איז זיך אויסגעקומען. און מיט יום טוב, מיט יום כיפור, מיט ראש השנה, און און אזוי אזוי ווערט געוועלט אדער געדאווענט ווער האט ניט געוועלט האט ניט געדאווענט אזוי ווי אין שטוב. דארט דארט די ישיבה דארטן האט מען דארטן האט מען דארט געלערנט. ווער האט געלערנט? ישיבה בחורים. אזוי רופט מען זיי? ווי? ישיבה בחורים, ישיבה בחורים. פרושים. פרושים, פרושים. וואס האבן געטאן די פרושים? זיי האבן זיי געלערנט וואס זיי האבן געטאן. ארומגעגאנגען די שטאט אויך? אה? מ'האט זיי געזען אין שטאט די פרושים? זיי ארומגיין איבערן גאס און אומעטום זענען זיי געווען און זיך אויס און זיי האבן געלעבט ביי אידן. זיי האבן געלעבט נישט זיי האבן נישט גלייך קיין אפשליסן געווען ביי ביי אלע ווער א אידישער א ראדענער איד האט ער געהאלטן צוויי פרושים דריי פרושים געלט. שרייב מיר אזא קלייניקער אזוי נאר א קלייניקער. ער איז געווען זייער אלט דעמאלט. ער האט אויך געגעבן שלום, ניין? ווער פלעגט אים זאגן? פלעגט ער ער פלעגט אוועקגיין דארטן פאר די פעלדער נאך איצט נאך פאראן, פלעגט ער גיין אויפן פעלד אליין, און דארטן פלעגט ער זיך ווי זאגט מען עס, ניט דאוונען, נאר ער פלעגט לייענען דארטן און אויף דר'ערד פאלן און אויפהייבן זיך און ווייטער פלאגן. דאוונען. דאוונען, ניט דאוונען, ניט דאוונען, אלע דאוונען, נאר ער פלעגט לייענען, ער האט נו, און ער פלעגט עטער, און די גויים אויב ער איז אויפן פעלד פלעגט קיין גוי ניט צוגיין און אים ניט זאגן קיין ווארט. מ'האט אים אוואזשאיעט. נו, נו, זיי פלעגן זאגן אז אוואו ער לעבט וואקסט בעסער. ס'איז געווען פון ענגלאנד און פון אמעריקע. וואס זאגסטו? פון גאנצע וועלט. וואס זאגסטו? נו, אוי, געלט האבן זיי געהאט וויפיל. די פרושים. די פרושים און די רבנים האבן מער געהאט געלט. פון וואנעט? און איך האב מען פלעגט געצאלט און ס'איז געווען א קהילה, געווען, ס'איז געווען נו, אמעריקאנער פרושים זענען געווען, ענגלענדער פון דער גאנצער וועלט. דא אין ראדן. דא אין ראדן, 600, 500. וואס דו און דאס זאגסט. שטעטל איז געווען א קלייניקע, איצט ראדן איז צוויי מאל גרעסער ווי זי געווען, און יעדער יעדער איד האט געהאלט א פאר פרושים. וואס האסטו געגלייבט ווען ביסט געווען א בחור? א איד? דעם אמת? יע. אין קיינעם ניט. אין קיינעם. אין קיינעם ניט. אפילו אלס יונגל? ביי איך געווען א קליינער יונגל. פון פון קליינע אן געלעבט אין טיטיאנצי. ניט געגלייבט. ניין. פארוואס האב איך ניט געגלייבט? ווייל איך ניט געווען אין וואס צו גלייבן. צרות איז געווען אן א צאל. וואס? וואס פאר א צרות? הונגער און וואוי וויפיל הונגער האב איך. הונגער. דער טאטע איז געווען א קראנקער און פאר א דאקטער א דאקטער פינף זלאט און פינף זלאט דארף מען פארדינען. און און טוסט ניט, לעב ניט. און דיין משפחה געגלייבט אדער ניט געגלייבט? די מאמע, די טאטע האבן געגלייבט, האבן געגלייבט. דעם אכטן מאי האט מען אושילענע פארשטארקט די אכראנע, און 42 יאר האט מען שוין גערעכנט אויף צו שיסן. אלעמען. נו, מיט מיט ששון, ווער איז אוועק איז אנטלאפן איז אנטלאפן, ניין נאר דער, נו איך בין איך פלעג זיין ווייניג אין געטא. פארוואס? ווי אזוי? ווי אזוי? אלע האבן געוואוסט אז אז מ'שיסט אלע אידן. אין אוונט זאג איך די ווייב זאג איך גיב מיר דריי פאר ביליא. זאגט זי וואס דארפסטו דריי פאר ביליא וואס זיך לעבן איך וועל אנטלויפן. עס האבן דאן געגעבן דארטן וועל איך אליין. האט מען אנגענומען א מאן פופציג אידן יונגע יונגע אידן יאטן און מ'האט אונז געטריבן מ'האט אונז געטריבן מיט די געווער מיט מיט די ווינטאווקעס אלץ האט מען געטריבן און איך האב באלד און רעדן האט מען נישט געלאזן רעדן מען דארף רעדן אזוי סאו זי זאל זי זאל נישט זעהן אז א פולי גלייך בעסער אלס געווארן מען האט געטריבן מיט און געבראכט טרייבן דארטן אויף די פעלד אויף די פעלד וואו דער קבר איז. און מ'האט אונז געלאזן אויפן וועג האט מען אונז אפגעשטעלט, און א דייטש א זשאנדארם אויפן פערד, אויפן פערד, רייטנדיג אויפן פערד, אוועקגעפארן אויף די וואו די קורביסעס דא, און ער האט גערופן דעם קאמענדאנט, דעם ראיאנעם קאמענדאנט, און באווייזט וויפיל ס'גראבן. זאָג איך, יאַטן, איר זעט, װאָס עס טוט זיך? דאָס איז אַ גרוב. איך פֿאַל זיך אין גרוב גראָב איך ניט. אױב מ'װעט הרגענען, זאָל מען באַגראָבן. דאָרט האָט מען זיך געבראַכט צו טרײַבן, און דער אָפֿיצער, דער אָפֿיצער, דער זשאַנדאַרם מיט אױפֿן פֿערד אַװעקגעפֿאָרן באַװײַזן די גרוב דאָרטן. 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 און דאָ. און דא זענען מיר געבליבן און די פאליצייסקע פאליציסטן די דייטשן אקרוזשילי ארומגענומען, זאג איך ברידער קיין גוף פאר זיך האב איך ניט, מיר דארפן אנטלויפן. נו, מיטן רידל דערלאנגט דעם פאליצימאן אין קאפ, נו פלאץ, וואו וועסט זיך איינגעבן? און מ'איז אנטלאפן. ווער ס'האט געהאט מורא איז געבליבן ליגן דא. נו, ער ליגט. און אנטלאפן בין איך אנטלאפן, דער איינער געלאפן גלייך דארטן אן אויף יענעם וואלד, אן אויף יענעם וואלד. דא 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 קיין ביימער נישט געווען, דא איז געווען צוויי כוטערס, צוויי צוויי כוטערס איז געווען דא, און דארטן דער וואלד געווען און יענער יענער וואלד, ער זיצט דא אויך. נו מיר זענען אוועק אנטלאפן, האט ער איינעם איינעם האט ער דורכגעשאסן די פלייצע, שרייט ער מאירקע מאירקע מיט מיר געראנען, זאג איך לויף כל זמן דו קענסט. זענען מיר אנטלאפן און דער דייטש האט דא געזעט און די דייטשן וואס זענען דא געווען האבן זיך פארלארן, זיי האבן זיך אליין פארלארן, האבן זיי נישט געשאסן, האט ער געגעבן א קאמאנדע פייער! און ער אליין איז מיטן פערד אוועקגעפארן איבער די וועג, און ער איז אוועק אנטלאפן אויף וואו איך בין געלאפן און דער מאירקע איז געלאפן יענעם האט ער געראניעט און אויף מיר ער אויף מיר נו איך זעה אז אויפן פערד איז ער שטארקער פון מיר וואו איך כאפט א שטיין מיטן שטיין ווי איך האב געהאנגען מיט דעם שטיין האט דער פערד זיך געשטעלט אויף די אויף די דיב אויף די פיס אויף די הינטערשטע און האט אויסגעשאסן אין הימל. האב איך גלייך געגעבן א קלער, אהא, קענסט, דער פערד האט מורא, איז שוין גוט. האט ער מיר געיאגט ביז אין וואלד, דער כוטער דארטן שטייט נאך איז נישטא ביי איך. און איך הער שיסן און ווי ער צילט אויף מיר, איך א שטיין, א שטיין, און ער האט וויפיל ער האט געשאסן אויף מיר האט ער מיר נישט געטראפן, איז איך בין אנטלאפן בין אריין אין וואלד, בין איך אריין אין וואלד, בין איך נישט אריין אין וואלד, איז פאראן די שטוב שטייט נאך פון כוטער דער שטוב. און דער איז געווען א גומנא, א נאך לעבן גומנא האט ער געזען. זאגן זיך, א קילאמעטער א גוטער, ווער מער ווי א קילאמעטער אן יענער וואלד. האב איך זיך געכאפט א פאר שטיינער און איך האב זיי געשטעקט אין ווינקל, און איך געלייגט ווי ער טאן אויף מיר פון ווינקל זיך מיט שטיין דערלאנגען. איך, א סעקונד איך שטיי צו איך גיב א איך גיב א קוק ער טאפט אין די קעשענעס אה אבער דער ס'קומט צום שפריכל אהא אט צו שיסן בין איך ארויסגעלאפן פון ווינקל און צו אים מיט די שטיינער איז אויף מיר אנטלאפן און איך בין אוועק און איך בין אוועק מיט אין וואלד און אזוי בין איך געבליבן און אין וואלד אין וואלד איז געווען ניט גרינג נאר. נאר מען לעבט. וועם האט איר געטראפן אין וואלד? אין וואלד האב איך געטראפן, איז מיר איינגעפאלן צו א צו א פוילישן ראמקע, ער איז אויך געשטארבן. וואו? אין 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 מיזאנצי, דארט דארט אין כוטארס מיזאנצי גייט טאלטשיסקי, בין איך אריינגעפאלן צו דעם ראמקען, און דארטן האב איך געטראפן א באקאנטן איד, א סטאלער פון ווארנא, מיינער א באקאנטער. האב דארט געטראפן צו כאזיאין, גיב עסן, לויף לויף און עס ווי ווילט זיך, האט ער מיר ארויסגעטראגן צוויי לאטקעס, און איך האב איבערגעביסן, און איך האב זיך אפגעשטעלט מיט יאנקלען האב איך זיך אפגעשטעלט, נו און אנגעהויבן דזשיסטעווען, אפאר וואכן זענען מיר געגאנגען אזוי אנגעווער, נאכער האט מיר א פאלאק. געגעבן א ביקס, קום אריין מיט יאנקל, יאנקל זאגט קום אריין, עסן דארף מען דאך, קום אריין זאגט ער צו מיר, מיינער א באקאנטער האט עפעס וואס איבערבייסן, זענען מיר אריין, ער איז אויך געשטארבן, א זון לעבט נאך זיינער, איז אריין ער האט אים גוט צוגענומען. און ער האט געבראכט עסן די ביידע ווייבער געמאכט די גאזן נישט געווען אויף יאמקע, נישט געווען קיין יאמקע מסתמא, געמאכט וואס פארבייסן און ער האט געבראכט אביסל בראנפן האט ער געבראכט, בראנפן און ער זאגט צו יאנקל, יאנקל זאגט ער. זאג מיר, זאג מיר, ווי, ווי קען איך זען דעם איד, דעם אידן וואס האט וואס האט זיך געהארגעט מיטן דייטש? זאגט ער, איך ווייס ניט, מיר זיצן איך הער. איך הער, זאגט ער, זאגט ער, אט וואלט איך שוין וועלן זען. זאָגט ער, וועסט אים זען, וועסט אים זען. איך הער, זאָגט ער, אָט איז ער. אַהאַ, אָט איז ער. זאָגט ער, גײ מיר אַרױס אַ ביסל, אַ ביסל, און דער װאַלד איז דאָ און דער װאַלד אין דער אַרום אין װאַלד, אין די קוסטעס. זאָגט ער צו מיר, מאָרגן קום אַלײן, דער טשערניאַק. קום אליין מארגן. זענען מיר ארויסגעגאנגען, זאג איך, ער האט געבעטן אז איך זאל קומען, זאגט יענקל, וויאזוי, ווי, זאג איך, טשארט, איך וועל קומען. בין איך געקומען אויף מארגן צו אים, און ווער ווייסט, אפשר האט געמאכט א засада, כאלערע, איך ווייס נישט. בין איך אריינגעקומען צו אים אין אוונט, אינדערפרי אין דער אוונט איז געווארן פינצטערליך, בין איך אריין צו אים, איך קוק זיך ארום, טשארט יו נאט, ווי זיצן דאס דייטשן, איך זיץ רואיג, שטיל, זאגט ער צו מיר, עסן ווילסטע? זאג איך, אט מען קען איבער צובייסן. האט זאגט ער צו די ווייב, מאך וואס צו עסן, און איך זיץ אלץ רואיג, אויב עס וואלט עפעס געווען איז באמערקט מען. געמאכט, האבן מיר איבערגעביסן מיט אים, איצטער זאגט ער קום, איצטער קום, בין איך ארויס און איך האב געהאלטן אלץ אויף ער זאל גיין אפריער. וואס איבערט זיך וואס ניט איז, וועל איך אים כאפן פריער ווי ער מיר. האט ער אים געפירט און געפירט ארויסגעפירט א סייערל געשטאנען, א סייערל און דארטן געשטאנען א גרויסער קוסט, א יאדלעוועץ, א גרויסער קוסט געשטאנען. איז ער געקומען צום קוסט און האט זיך געשטעלט אויף די קני און ער רייבט דארטן אין די מוך ארויסגענומען א ביקס, פינף פאטראנעס. נאַקער. און פּאַטראָנעס וועסטו קריגן אַליין. מער, מער האָב איך ניט. מער האָב איך ניט. און צוויי חברה, יאַנקל און נאָך אַ יאַטיק איז געלעגן און געוואַרט אויף מיר, אויב איך ניט קומען, אויב איך ניט קומען אין אַ האַלבע שעה, דאַרף מען דאָך וויסן וואָס ווען איך קום צו גיין. די יאַטן וואַרטן דאָ וואָס? איז גארניט, אלץ אין ארדענונג, אלץ אין ארדנונג, ס'איז אלץ גוט. און איך, ביקס, און איך באקום א ביקס, און ער זאגט, און ער זאגט מיר, קיין אנדער, קיינעם וואלט איך ניט געגעבן, נאר דיר, קען מען ביי דעם די ביקס נעמען א טויטן, קיין לעבעדיגער האט זיך ניט געמאכט. זאגט נאר, האבן א ביקס, אן א ביקס געבליבן לעבן אן דער ביקס. נו, האב אים געזאגט א דאנק, און דאס איז דער ערשטער ביקס פון אטריאד. וואס האט איר געטאן אין פארטיזאנקע די צוויי יאר? וואס געלעבט אין וואלד? מיטגעהרגעט דעם דייטש. א מענטש לעבט איין מאל, איין מאל, מער לעבט ניט א מענטש. וואס איז פאר לעבן? מיט וואס? מיט וואס? נו וואס איז פאר לעבן? חוץ אליין. אליין. נישט. עלנט, עלנט. עלנט. נו וואס איז פאר לעבן? וואס איז פאר לעבן? איך און דא. עס קומט נאך אמאל א איד, ווערט אביסל פרייליכער. אמעריקאנער אידן ווייסן געלט, באגאטסטווא, געלט, רייכטונג, דער גאנצער לעבן איז זייער רייכטונג, און א טעלעפאן און א שלאס, וואס ווייסן זיי, וואס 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 קען מען זיי זאגן, זיי ווייסן וואס וואס אזוי לעבן, פאראן אידן אין אמעריקע, אויך אידן וואס וואס לעבן ווי ווי מענטשן. צו מיר איז געקומען צו פארן איינער א מיליאנער פון אמעריקע, א איד, אויף אידיש איין ווארט ניט, אויף אידיש איין ווארט ניט, האט ער געבראכט צו פירן פון ווילנע א פערעוואדטשיצע, א שיינע א מיידל צו א ווייבעל איך ווייס ניט, און ער האט ארויסגענומען פאטאקארטעס ארויסגענומען. פון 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 קעסטן ארויסגענומען און ער באווייזט מיר זיבן ספארטיוונע פערד, זיבן ספארטיוונע פערד, און און די די טאכטער האט א שיינע טאכטער און זי גלעט זי גלעט דעם פערד גלעט זי דער קארמען און דער פאראבאי קארמעט. און ער ווייזט מיר איין און ער ווייזט מיר זיין ביי זיינע מעניע דארט אזוי די שטוב זיינע וואינונג און איך האב געקוקט און געקוקט נאכער זאג נאכער זאג איך אים נאכער זאג איך אים איר זאג איך די פריוואטסטע זאג איך זאג אים ער זאל מיר דא ווייזן מיר אינטערעסירט עס מיר אינטערעסירט עס נישט זאג זאגט זי אים זאגט זאגט ער פארוואס זאג איך וואס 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 דער מעשה איך איך וויל איך נעם איך וויל זיך מיט אים ניט בייטן כאָטש ער איז רייך און אן אָרעמאַן. האָט ער געגעבן אַזוי אַ קוק אויף מיר, אַ קאָמיקער. זאָג, וואָס ווילסטו, וואָס, וואָס זעסטו וואָס? אַ טעלעפאָן און אַ שלאָס, וואָס דו ווילסט, און געלט, רייכטום, וואָס, וואָס ווילסטו בעסער? איך האָב געוואָלט האָבן ניט קיין רייכער. און איך האָב זיך ניט ערגער געלעבט ווי דו, און איך האָב ניט ערגער געגעסן ווי דו, און אַלע טאָג מיט מענטשן גערעדט. און בײַ דיר, בײַ אײַך איז דאָך, קענסט דאָך אַ יאָר ניט לעבן, אויב ניט די ביזנעס. דאָס איז אַמעריקאַנישער לעבן. נו, אזוי אז איך בין א געבארענער פון טשאשניק, אין ניינצנטן, די מאמע האט געעפנט א קראם, און דער טאטע האט ניט געטויגט צו צו זיין א קרעמער, ניט געטויגט. נו, האט ער זיך אריינגעלאזן אין די רעליגיעזע זאכן, אין בית מדרש, ער איז געווארן א בעל קריאה, און ער איז געווארן א שרייבער, נאר ער האט ניט געשריבן קיין דערציילונגען, נאר בריוו האט ער פלעגט ער שרייבן פאר פרויען, כלות צו חתנים און פון חתנים צו כלות. האט מען אים גערופן דערפאר לייבע דער שרייבער, ווייל ער פלעגט שרייבן בריוו. נו, פון דעם האט ער, זיינען געגאנגען יארן. אין ניינצנטן יאר איז מיין מוטער קראנק געווארן אויף א טיפוס און איז געשטארבן. עס זיינען איבערגעבליבן פיר קינדער. דער פאטער האט ניט געטויגט צו ניט צו קרעמעריי דערהויפט און ניט צו אנדערע זאכן. האט ער איז דאס איז ער געווארן א מלמד. נאר וואס דען, ביי מיר, מיט מיר פלעגט ער די גאנצע צייט דערציילן וועגן ווי ער האט געוואוסט זייער אסאך שרייבער אין ווילנע, הייסט דאס, און פלעגט מיר אריינגעצויגן איך זאל ליב האבן ליטעראטור. איך האב זיך געלערנט אין א ווייסרוסישער שול פריער, האב איך אנגעהויבן שרייבן אין ווייסרוסיש לידער. האט ער מיר געזאגט אז אויב דו ווילסט זיין א שרייבער איז צוויי זאכן דארפסטו אויספילן, ערשטנס דארפסטו שרייבן אויף דיין מוטער שפראך, ווארום אז דו שרייבן אויף אן אנדער שפראך איז ווי דו וועסט אומגיין אויף חדולות אלצאיינס, ניט אויף די אייגענע פיס, און צווייטנס זאלסטו פון דעם קיינמאל ניט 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 ציען קיין חיונה, ניט לעבן הייסט עס פון אויף דעם. און נאכדעם אז איך האב געענדיגט דעם זיבן יאריגן שול, האט ער מיר גע'עצה'ט, אין וויטעבסק איז געווען א אידישער פעדטעכניקום, פארן אהין פאר א לערער, נו, און לידער האב איך שוין געשריבן אין אידיש, און אין וויטעבסק איז ארויסגעגאנגען א אידישע זייטונג, צו דער צייטונג, די רוסישע צייטונג פלעגט ארויסלאזן יעדער וואך א אידישע זייטונג, האב איך דארטן גענומען דרוקן מיינע לידער, האבן זיי געדרוקט מיינע לידער דארטן, און אויף וויפיל דער פאטער איז אויף די קינדער האט אויף אונז האט זיך דאס אויכעט, מיר זענען געווען ארימעלייט אין זיבן פאלעס. נו, מיר זיך גערעכנט פאר בורזשוען, ווייל פארוואס דער טאטע איז הייסט עס אז דינט דעם רעליגיעזן קולט, דער טאטע איז די שוועסטער האבן אנגעפאנגען וויינען אז מען טרייבט אונז ארויס פון די פארזאמלונגען און מען האלט אונז פאר בורזשוען און מיר האבן ניט וואס מיר זענען קבצנים מיר גייען ארום שלעכט אנגעטאן. אמת דארטן געווען א פארזיצער פון פון ראט איז געווען איינער לין א איד געווען זייער א קלוגער מענטש און זייער אן אנגעלייענטער און אמת ער פלעגט לייענען אידישע ליטעראטור נעמט ער און רופט ארויס דעם טאטן ארויסגערופן דער טאטע געקומען האט זיך געציטערט ווער ווייסט וואס דא איז זאגט אים לין אזוי. מיר ווייסן ניט ווי צו באַציִען זיך צו דיר. לויט מאַרקסיסטישער לערע ביסטו אַ פּסולער. אָבער דו ביסט דאָך אַ קבצן אין זיבן פּאָלעס און מיר זעען ווי דו מאַטערסט זיך און ווי עס הונגערן דײַנע קינדער. וואַרף אַוועק די מלמדות. זאָגט ער, טאַטע, פֿון וואָס זאָל איך לעבן? זאָגט ער, ווייסטו וואָס? ווייסט איר וואָס? איך וועל דיך מאכן פאר א נאטשאלניק, פאר אזא פאר א פארוואלטער פון באד, און מ'וועט דיר געבן צוויי מענטשן וואס זאלן איבער וועלכע דו וועסט נאטשאלניקטשען. אוי, טשאשינקע איז געווען א טשאשינקע איז געווען א חסידישע שטעטל, און מיין טאטע איז געווען א מתנגד, האט מען גערופן, ער האט געהאט צוויי נעמען, לייבע דער שרייבער, וואס ער האט שרייבן בריוו, און לייבע דער מתנגד. מערער פלעגט מען רופן מתנגד, לייבע דער מתנגד. דער זיידע געווען פון דער מאמע'ס צד איז געווען א חסיד, א גרויסער חסיד, איז דעם טאטן פלעגט ער זאגן, פלעגט ער דער מתנגד איז געקומען, נאר וואס דען, ניין, ער פלעגט מיט אים פארברענגען, רעדן, אבער ער האט אים גערופן דער מתנגד. וועלכע חסידים איז דאס געווען? ס'איז געווען פון טשאשינקע דאך נאענט פון פון ליאדי, און דארטן איז געווען שלמה זלמן פון ליאדיער, איז איז אין אלע הייזער זענען געהאנגען זיינע פארטרעטן. שניאור זלמן. שניאור זלמן'ס פארטרעטן. היינט די לידער, די לידער, איי, מיסטעטשקע לאדעניו, הערט זיך איין, איר ווייסט, איר ווייסט די ליד, ניט? געהערט? זייט אזוי גוט, זינגט עס. א פרישע סארי. מיסטעטשקע לאדעניו, מאגילאווסקי גובערניו, גלאוונאמו ראבינו שניאורסאנו, גלאוונאמו ראבינו שניאורסאנו. נו, ווייטער הייבט ער אן דערציילן וועגן זיינע ארעמע, ווי ער לעבט ארעם, ווי ער מאטערט זיך, און זאגט אז דער שניאורסאן זאל פאר גאט חאדאטייסטווען פאר אונז, עס זאל ווערן אונז גרינגער דער לעבן. אט אין דעם איז באשטאנען די ליד. וואס איך געדענק, ס'איז געווען די חסידים פלעגן טאנצן און מען פלעגט מאכן, אויסער דעם זיי פלעגן זיך קלייבן און און הייסע זיי פלעגן אפילו מען פלעגט אויסטרינקען טרינקען בראנפן צוביסלעך, מען פלעגט מען פלעגט מיט זיך משמח געווען און הייסט דאס נאר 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 וועגן ניסים האבן זיי קיין מעשיות ניט ניט דערגאנגען אין שטעטל אז הייסט דאס די די חסידישע רביים דערקונדיגן זיך מיט גאט און זיי זיינען אין די הימלען, דאס האט מען שוין ניט ניט קולטיווירט. טאטע געווען א מלמד, נאר נאר די מלמדים פלעגן זייערע קינדער אוועקגעבן צו אנדערע מלמדים, איר פארשטייט? ווייל עס ערשטנס איז א פאטער דערציט ער וועט ניט אזוי דערציען, דער קינד האט ניט מורא פארן פאטער, איר פארשטייט עס ס'איז אן אנדער באציאונג. איז האב איך אנגעשריבן א ליד, איז געווען א רבי ביי אונז, דער רבי איז געווען זייער א בייזער, האב איך אנגעשריבן א ליד, געדענק איך אזוי, איך בין געווען א קינד אינגאנצן זיבן יאר, האט מען מיך אפגעגעבן צו א רעבן, איך עפען אויף די טיר און טו א לאך, איך זע עס איז קיין עין הרע קינדערלעך אסאך, און איך רעד ווייטער צו דארטן, און עס ענדיגט זיך מיט דעם אז דער רבי האט מיך, דעם ערשטן טאג האט ער מיך אפגעשמיסן. אט איך וועל אייך זאגן דריי עטליכע גלייכווערטער וואס זענען געבארן געווארן אין וויטעבסקער געגנט, און אין וויטעבסקער געגנט פלעגט מען עס געברויכן אויף יעדער טראט און שריט, און אין די איבעריגע שטעטלעך פלעגט מען אמאל יא וויסן, נאר מען פלעגט ניט וויסן די ווארצלען פון וואנען דאס גייט. אן ערך אזוי, אין טשאשניק. און אין טשאזש אין גאנץ וויטשעווסקער געגנט פלעגט מען זאגן אזוי, נו, לאמיר געבן א שמיץ אין יאנאוויץ. דאס הייסט אזוי, מען פלעגט עפעס רעדן וועגן א זאך, און מיטאמאל פלעגט מען איבערגיין אויף אן אנדער טעמע, פלעגט מען זאגן, הוי, א שמיץ אין יאנאוויץ, געגעבן א שמיץ אין יאנאוויץ. קלערט מען, פון וואנען גייט עס, וואס הייסט א שמיץ אין יאנאוויץ? ווייזט זיך ארויס אזוי, אז אין וויטעבסקער געגנט פלעגט מען פארן סחורה פירן דורך אויפן סורוזשער טראקט ביז פעטערבורג פלעגט גיין אזא מין וועג, און אויף דער דאזיקן וועג פלעגן די סוחרים פארן מיט סחורות. ניט דערפארנדיק צו ניט דערפארנדיק אזוי אויפן וועג פלעגט צו גיין אן א זייט איז געווען א שטעטעלע יאנאוויץ, דארטן האבן געלעבט אויך גבירים מיט אלץ, פלעגט מען דארטן קענען אויך מאכן עפעס א זאך. איז פארנדיק אזוי אין אויף סורוזש פארנדיק, פלעגן זיך די סוחרים זאגן, אוי ווייסט איר וואס, לאמיר גאר געבן א שמיץ אין יאנאוויץ, פלעגן זיי פארקערן אין יאנאוויץ, און מען פלעגט האבן מאכן א גוטן געשעפט אהין דארטן. איז פון דאנען איז אוועקגעגאנגען א גלייכווערטל, אז טאמער עפעס עימיצער גייט, מ'גייט, מ'טוט רעדט עפעס וועגן א זאך, און מיטאמאל הייבט אן עט איינער זאגן גאר אן אנדער זאך, זאגט מען, אה, ער גיט שוין א שמיץ אין יאנאוויץ. איר פארשטייט? און דאזיקער גלייכווערטל, א שמיץ אין יאנאוויץ, איז געווען, האט מען געברויכט זייער אפט. א צווייטע, בית אן ערך, איך דערצייל אייך עפעס, יע? און איר שטייט און איר ווילט וויסן גיכער דעם סוף, זאגט איר, נו, נו, זאגט מען, נו איז אין לוקאמלע. נו איז אין לוקאמלע. וואס וואנען נעמט זיך דאס נו איז אין לוקאמלע? וועגן דעם האב איך זיך דערוואוסט ווען איך האב גענומען ארומפארן איבער די שטעטלעך. טשאסניק פון לוקאמלע איז נאענט. און מיר פלעגן אויך, איך פלעג אליין אויך געברויכן אז מען פלעגט מיר אונטעריאגן גיכער גיכער, פלעג איך זאגן נו איז אין לוקאמלע. וואס הייסט? ביז איך בין געווען אין לוקאמלע האב איך דערזען. בערג און טאָלן, בערג און טאָלן, בערג און טאָלן, איז אַז מע פֿלעגט פֿאָרן, די, די פֿורן פֿלעגן פֿאָרן אין לוקאָמלע, פֿלעגט ער, נו! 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 איר פֿאַרשטײט? איז פֿון דאַנען אַװעקגעגאַנגען, נו איז אין לוקאָמלע. װאָס הײסט נו, נו, נו? געזאָגט דעם פֿערד? דעם פֿערד, נו, נו, נו! איר פֿאַרשטײט? דאָס מײנט הײדאַ! יע, יע. מען טרייבט אונטער דעם פערד, און אז מען זאגט אייך נו, נו, טרייבט דאך אייך אונטער, איר פארשטייט? זאגט מען אים נו איז אין לוקאמלע, איר פארשטייט? דאס איז טאטשנע, דאס זאג איך אייך ניט דא. דערנאך איז אוועקגעגאנגען א מעשה צרור לבנות, צרור לבנות, פון וואנען נעמט זיך צרור לבנות? עס קומט א מיידל צו פארן, זי איז פון צרור, אוי א צרור לבנה איז געקומען. און דערנאך שיינע מיידלעך זאגט מען אוי זי איז דאך א צרור לבנה, כאטש זי איז ניט פון צרור. פון וואנען האט זיך דאס גענומען? גענומען האט זיך דאס פון אזא פאקט. א שיינע מיידל פון צרור איז געקומען אין געסט צו קרובים אין אן אנדער שטעטל, און זי האט קיינמאל פון צרור איז זי ניט ארויסגעפארן, זי האט געוואוינט די גאנצע צייט אין צרור. גייט זי איז א שיינע מיידל, פלעגט מען זיך פאר איר אינטערעסירן, מיט איר באקאנען זיך, גייט מען אויף א שפאציר, אויף א שפאציר, גייט זי א קוק אויף די לבנה, זאגט זי, אוי זע, צרור לבנה, איז דאך ביי אייך, די פארשטייט זענען דאך געווען אפגעשטאנען, זיי פלעגן מיינען אז די לבנה איז נאר אין צרור איז אזא לבנה, איר פארשטייט, מען פלעגט דאך קיינמאל ניט ארויספארן פון שטעטל, איז פון דאנען אוועקגעגאנגען. א מיידל פון צרור, זאגט מען, אוי א צרור לבנה געקומען, איז ער הערט זיך איין, צוליב דעם האבן די צרורער מיידלעך מורא געהאט ארויספארן פון שטעטל. נו, איז ער אזוי, ביי מיר ליגט, ביי מיר ליגן מאנוסקריפטן, ליגן ביי מיר, וואס איך האב געקענט ארויסלאזן ביכער, איינער זייער א וויכטיגער, זייער א וויכטיגער מאנוסקריפט, דאס איז אזוי הייסט דאס דער גורל פון די אידישע שרייבער פון ווייסרוסלאנד. די גאנצע קאהארטע שרייבער, פערציג שרייבער, באוואוסטע, טאלאנטפולע, הייסט עס, האב איך געשריבן דערינערונגען וועגן יעדערן פון זיי, איך האב, איך בין געווען מיט זיי מיט אלעמען אויסגעבונדן, באפריינדעט כמעט מיט אלעמען. און זיי האבן מיך גוט געקענט, איך האב זיי געקענט, איז ווער קען שרייבן וועגן זיי דערינערונגען, נאר אויף היינטיגן טאג דער איינציגער בין איך. אויסער מיר וועט שוין קיינער ניט קענען שרייבן דערינערונגען וועגן זיי. אויף דעם בוך קען איך ניט דערשלאגן זיך אז מ'זאל אים ארויסלאזן. דאס איז א סקאנדאליעזע זאך. אין מינסק איז אין די ערשטע יארן פון ראטנפארבאנד זענען געווען יא אייניקע שרייבער וואס זענען שוין אנגעשריבן וואס האבן געשריבן נאך פאר דער רעוואלוציע, דאס איז אלי' סאוויקאווסקי א קאמפאזיטער און א שרייבער, איצטער אזוי אלי' סאוויקאווסקי, איצטער אזוי צדוק דאלגאפאלסקי. צדוק דאלגאפאלסקי, צדוק דאלגאפאלסקי, איצטער אזוי דניאל מארשאק אויכעט פון נאך פאר דער רעוואלוציע אנגעהויבן שרייבן. אין די ערשטע יארן פון נאך דער רעוואלוציע האט זיך ארויסגערוקט א פלעיאדע זייער טאלאנטפולע שרייבער, און בראש מיט איזי כאריק און זעליג אקסלראד. זענען געווען צוויי אט ווי ברידער האבן זיי געלעבט, און זענען געווען פארשיידענע. היינט אט איצטער באווייזט מען וועגן דער מלחמה, נו, די אלטע פילמעס איז טאקע גוטע, און די נייע הייבט זיך אן מיט סעקס מיט שמעקס און פארטיג אז ס'ניטא וואס צו קוקן, מ'גייט היילה און איז געווארן א איך קוק אן אנדערס מאל אין פענסטער, ווערט מיר ניט גוט קוקנדיג ווי די מיידלעך גייען ארומעט, אט איז דא פוסט און דא פוסט. ווער האט אמאל געוואוסט וועגן סעקס וועגן שמעקס? דאס טרינקען? פארטרעט זיינען געהאנגען אין זאל, אין וואיעננעם זאל, פלעגן מיר אלע טאג גיין די סאלדאטן א מאליטווע זאגן פארן שלאף אין דעם זאל און זינגען בוזשע סראכאני. דאס איז א שעה צייט האלטן אונז וויגן זיך סאלדאטן ראס דווא ראס דווא און דערציילן די מעשה מיקאלייעוו. נו די נאכט האט מען אים געדארפט צונעמען, ס'איז געווארן א רעוועלוציע, האט מען סאבשטשייעט אין טשאסט אז מיקאלייעוו האט מען אראפגענומען, און מען נעמט אראפ וואס ס'איז זיינע פאראן, האט מען אראפגענומען די פארטרעטן, האט מען גענומען איין פארטרעט און אריינגעטראגן אין טואלעט, דאס איז זיין דאס איז א סלוזשעוועט. נו, ס'איז געהאנגען א צוויי דריי טעג דארטן, און דא די סאלדאטן זענען געווארן וואלנע קאזאקן, די דיסציפלין איז אראפ פון דער ארמעי, געווארן גאר אן אנדער דיסציפלינע, מיט אן אנדער פאוואראט, סאוועטסקая וולאסט. דער בופעט, דעם בופעט האט מען ביי מיר געוואלט אים אפקויפן אין מוזיי אין מינסק, מוזיי האט געוואלט אים אפקויפן, זאגט זי וואס צום אפקויפן זאל ער דאך צו זיין א סטעיט עפעס אוועקלייגן צו וואס און זיי וואס איין צו זאך און געלאזן צו אים אזוי נאר דאס איז געפארן דער ווייב'ס עלטערן אין מינסק אויף א פור אמאל דאך נישט געווען א וואס קיין מאשינעס נישט געווען איך האב חתונה געהאט ס'איז נאך געווען באלשע פאדוואדע מיט א פאדוואדע געפארן דער שוואגער אין מינסק מען געקויפט דעם בופעט און אויף א פערד האט געבראכט אים צו פירן פון מינסק אהער אין שמאלעוויץ און מיט מיר אים אוועקגעשטעלט דאס איז א פאדארעק. שטייט ער די גאנצע צייט איין מלחמה דורכגיין נאך א מלחמה דורכגיין און קיינער טשעפעט אים ניט. איך גלייב אין גאט. איך גלייב אין גאט. ווי קומט שבת טוט זיך נישט צו צו גארנישט. אט איז מיר פאראן, אט איז מיר פאראן, זיץ איך און איך לייען און איך טו גארנישט ניט. טוט גארנישט. יא, זאג איך דאך, איך קאך אפ א פרייטאג עס זאל זיין א שבת. און דער מאן? און דער מאן, פריער איז ער געווען וואס ער וויל ווען עס וועט קומען פסח, פלעגט זיין אז איך פלעג אפבאקן מצה, אפבאקן, קויפן מצה און עסן נאר, איך וויל ניט עסן נאר, דערנאך זאגט ער וואס בין איך א נאר, איז איצטער ס'אים א פאר יאר אז ער זיצט מיט מיר צוזאמען און עסט די מצה. פריער האט ער ניט געוועלט. פריער ניט, פריער פלעגט שטיין ברייט. און איצטער, און איצטער האב איך פאר קיינעם קיין מורא ניט. פריער האב איך געהאט מורא, איך פלעג פארהאקן די טיר, קיינער זאל ניט אריינגיין א גוי זאל ניט זען וואס איך עס מצה, און איצטער וויל איך גארניט רעדן. מיינע א א דאס א לערער א א נו א א קינד וואס האט געלערנט ביי מיר, איז זי שוין חתונה געהאט, איז זי פאר פסח געקומען צו פארן הייער, נו פאר א יאר פאר פסח, און האט מיר געבראכט א קילא מצה מעל, און א פעקל מצה, אזוי א מצה ביי מיר געווען נו דריי פיר קילא, פיר צי פינף קילא, אזוי מיר האבן געגעסן און געגעסן און געגעסן, און איך גלייב אין גאט, איך לייג זיך מיטן גאט און איך שטיי אויף מיטן גאט. אז צוציען, די גאנצע שטאט איז געווען זיינע, אלץ איז דינג, וואס דא איז געווען, די מאמע פלעגט מיר זאגן, דערציילן, צוציען איז די הייזער וואס איז נאך געווען א פאבריקע און אלץ איז דינג איז דאס געווען זיינע איז דערנאך איז זי פלעגט נעמען די שליסעלעך געלט איז געווען און א סטול און פלעגט גיין מיט אן מיט אן ארבעטער און פלעגט זי זיצען און דערציילן מיר וואס טוט יענער איד און וואס טוט יענער איד און וואס טוט יענער איד נו געקומען א צייט אז ער איז געשטארבן איז פארן טויט האט ער מיר האט ער געזאגט. אז מען זאל מיר באהאלטן נאר ווייט פון שמואלעוויץ, איך זאל ניט זען וואס איך האב געלאזן. נו, אט דארטן ליגט ער דער פאמיטניק, איך האב דאך געלייענט איהם דעם פאמיטניק. נו, האט מען דאס געמאכט. סוטשין? סוטשין אין מיינע יארן, איך ווייס נישט ווען ער האט זיך גענומען סוטשין, נאר אז איך בין געווען א קליינינקער איז אים סוטשין געווען דער באלעבאס. פאר סוטשינען ווייס איך דאך נישט וואס איז געווען, נאר אז סוטשין איז געווארן דער באלעבאס האב איך שוין געוואוסט אז דאס איז סוטשין און דאס איז זיינע קינדער, איז צוויי זין האבן געהאט צוויי זאוואדן האבן זיי אויף די זאוואדן געווען באלעבאסים, סוטשינס זאוואדן און די קינדער געווען, איינער א שטומער געווען ביי אים אינגאנצן. א זון. האט ער געהאט א שטוב דא, דער שטומער, מיט א ווייב, און גאר ער האט געלעבט פאר זיך, דער שטומער. ער האט אים אבעספעטשעט, סוטשין געהאט פון וואנעט צו לעבן. און סוטשין איז געווען די באלעבאסטע. ער איז פריער געשטארבן, זי איז שפעטער געשטארבן, סוטשעניכע. דорогой маме. דאס איז מיינע, מיין מאמע. מאמי זי האט זייער גוטע ביכער. זי האט זיך געקומען צו פארן קעצעלע און האט האט ער זאגן זי געהאט עס נאך דיר. דорогой מאמי. אין זעכציק ניינטן יאר איז זי געשטארבן. אין זעכציק ניינטן. מאמינקע. סלעמקע וויל נאך לעבן. און איך וויל נאך אביסל לעבן. וואס איך קען אלץ טו איך פאר דיר. און איך היט, איך היט אים. אין זעכציק ניינטן יאר. מאמינקע גוטקע. היט אונז. און זיי א גוטע בעטער פאר מישינקען און דער אידענע. זיי זוואניען מיר און קומען צו פארן צו אונז. אלץ גוט, דאראגוי מאמאטשקי от детей и внуков. מער האב איך דא ניט ווי ליינען. יענטע. טייערינקע באבינקע, איך געדענק דיך זייער ווייניג, איך בין געווען נאך א קליינינקע קינד נאר איך האב דיך געהיט, און די מאמע דיינע האט מיר אויך געזאגט, זיי היט דער באבען. נו וואס קען איך בעטן דיר, זיי א גוטער בעטער פאר אונז, עס ווילט זיך אונז לעבן, מיין איינציגער זונ'ל איז זייער ווייט פון מיר, זיי א גוטער בעטער פאר אים אויכעט, און פאר אונז פאר אונז פאר אלעמען וואס מיר קענען טו איך דיר, און זאל זיין זיי זיי גלייב מיר אז איך בין איצטער געווארן זייער א פרומע, איך לייג זיך שלאפן מיט גאט און איך און איך שטיי, איך עס ניט קיין קיין חזיר, מיר עסן אלצדינג וואס עס טרעפט זיך, נאר אין שטוב ביי אונז ריין, און אלצדינג טוען מיר דאס וואס מיר קענען. גאר, זאל'ס ניט זיין. אט איז איצטער נאר איצטער איז תשעה באב, אט זענען מיר געקומען צו פארן דא, און מיר בעטן דיר, מיר זאגן קדיש נאך דיר אלצדינג, זיי היט אונז אז מיר זאלן נאך א בישענקע לעבן. געבארן געווען אין פינף און צוואנציגסטן יאר, געווען א קליינע שטעטעלע וואלמע, פוילן, דארטן געווען דער גרעניץ מיט רוסלאנד. אין ניין און דרייסיגסטן יאר האבן די רוסישע איבערגעגאנגען דעם גרעניץ און פארנומען אונזער שטעטעלע. אין איין און פערציגסטן יאר האבן די דייטשן מלחמה געווען מיט רוסלאנד און פון דייטשלאנד האבן מיר 25סטן יוני, די מלחמה האט זיך אנגעהויבן 22סטן יוני, און 25סטן יוני האט דער טאטע אונז עוואקואירט זיך, און מיר געגאנגען מיט די פיס אזש אין בראנסק, רוסלאנד, 600 קילאמעטער מיר געגאנגען מיט צו פיס. אה, אוי, אַז ניט ווייט איז דאָרט פון דאַנענט, אוי, איז זיין טאָרבע שול געשטאַנען, אוי, וואָס מען לערנט נישט קיין יודיש, אוי, נאָר אויף לשון הקודש, אוי, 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 אוי. איז איין מעשה'לע געטראפן, אוי, איז איין קינד אהיים אנטלאפן, אוי, און געזאגט אויף יודיש מאמע, אוי, איך וויל עסן, איך וויל האמען, אוי, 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 שיקט די שול א שטראף א גרויסן, אוי, און דער מאמע פאר דער מעשה, אוי, וואס איר קינד געזאגט אויף יודיש מאמע, אוי, איך וויל עסן, איך וויל האמען, אוי, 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 אך ניט ווייט איז דארט פון דאנענט, אוי, איז איין טארבע שול געשטאנען, אוי, וואס מען לערנט נישט קיין יודיש, אוי, נאר אויף לשון הקודש, אוי, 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 פארגעסן די ווערטער האב איך אלץ פארגעסן. אן התקוה. די זעלבע זאך נאכאמאל, כל לב בלבב. אה, כל לב בלבב. Don't come nearer to the Action. זינגט עס אויף א הייכן קול. כל לב בלבב פנימה נפש יהודי הומיה ופס לארח קדימה אין לישוב הומיה עד לאבדה תקוותנו התקווה הנכונה לשוב לארץ אבותינו לעיר בת דוד דוד חנה לשוב לארץ אבותינו לעיר בת דוד דוד חנה. אָט דאָ איז געוועזן דער דאַמען קלוב. וואס איז געווען דא? שלום עליכם, וואס מאכט איר מיר? שלום עליכם. זיי פארשטייען ניט אויף רוסיש, רעדט מיט זיי אויף אידיש, דערציילט עפעס. פרעג זיי, פרעג זיי. פרעג, פרעג, פרעג. א דאווען שטוב הייסט עס א שטוב וואו מ'האט זיך געדאווענט. דערפאר איז сложное слово на русском языке. און אויף אידיש ווייס איך ניט טערמינאלאגיע. דאווען שטוב, דאווען, значит, молиться, דאווענען, молиться, א שטוב, דאם, דאם, молельня. מיט איין ווארט אויף רוסיש צו זאגן, молельный дом. אבער דאס איז געווען אן אפיציעלע בית מדרש? ניט קיין אפיציעל, דאס איז געווען ניט קיין אפיציעלנער. דא איז ניט אפיציעל. זאג איך דאך, וועגן דערויף רעדט זיך דא. דאס איז געווען ניט קיין אפיציעלנער דאם. דא, יע, דא וואלטן זיך צונויפקלייבן אידן, זייער שווער צונויפצוקלייבן איז געוועזן צען מענטשן מ'האט געדארפט, וואלטן קומען די מענטשן וואס קענען דאוונען, און דערנאך וואלטן זוכן א מענטשן, פראסט, פשוט א, פשוט א מושטשינע, מ'וואלט אים אנטון א היטל, כאטש וואס האט פארשטאנען אין אידישקייט ווי פאר א חזר אין פערל. וואט. און מ'וואלט צען מענטשן וואלטן זייער שווער צונויפקלייבן און מ'וואלט דאוונען. און מיין מיין שטיפטאטע וואלט קומען אהער, פרוסובסקי וואלט קומען אהער, לייזער וואלט, מ'וואלט רופן מסתמא דעם צענטן, וואס וואלט פעלן וועמעצער וואלטן רופן אנטון א היטל און ער וואלט אויך זיין א מענטש. מ'האט מורא געהאט אבער מ'האט זיך אלץ צונויפקלייבן. ס'איז געוועזן אז מ'וואלט זיי צוטרייבן און זיי וואלטן אפילו דורך די פענסטער וואלטן זאגן, דער אלטער וואלט זאגן אז דורך די פענסטער וואלטן געלאפן. ביים גיין א באקאנטער קנעפל וועט ער זאגן איינס מאל היינט דארף מען קומען. אט. ווייסט איר וואס א קנעפל? ער ווייסט וואס א קעגעבעשניק, א קעגעבעשניק, דא. קאק בוטא ר' דוד ווייסט ניט אז מ'האט ניט געוואזן דאווענען, ער ווייסט אויכעט גאנץ גוט. אחוץ אחוץ וואס מ'האט דא געדאווענט, יעדער שבת האט מען דא געדאווענט, פרייטאג צו נאכט און שבת. און ביים יארצייטן מאכן. דא. און אחוץ דערויף האט מען דא באקן מצות, ס'איז געווען דא א פאדראט. יש יש уже. דא איז איבער במדבר אין וועלכע יארן האט מען דא געדאווענט? נאך סטאלין אדער אין די יארן? נאך די מלחמה. גלייך נאך דער מלחמה. איי גאר גלייך נאך דער מלחמה. איי לאז. ערשט מאל ביי געלטשאנקען געדאווענט. נאר ביי מערקין. ביי מעמקין. נו און צו איינגאר ביי אויבן ווען. ביי אונז וואלט מען אויך דאוונען ביי אונז. ביי פרוסובסקין. ביי פרוסובסקין. און יא מיט א. אהער ווייל מ'האט געצאלט געלט. און דאס האט געהייסן א דאווען שטוב. דא דא, און דא איז געווען, קיינער האט דאך דא נישט געלעבט, מען איז די טאטע מיט מערקן, קיינער נישט געווען, און אומעטום איז דא געווען געזינדען. די שענסטע. די שענסטע ווערטער דא מוסרים, אוי אוי. דאס איז. ס'איז געווען פארנומען די ווארט. דא, און דא איז געווען א. ווער האט געלעבט דא? דער טאטע? דער טאטע מיט מערקן. יוחס האט מיר געלעבט. דער טאטע מיט מערקן. און ס'איז געווען א סוואבאדנע וואלנע שטוב, מ'האט געצאלט געלט. געצאלט געלט. און פון וואס האט מען מורא געהאט געלט? וואס? וואס איז געווען די. די אידישקייט. די אידישקייט און די רויטע ביכער געווען. איך וואלט קומען אהער. נאכן. עס וואלט זיין, ווארט א וויילע. איך וואלט קומען אהער אז ס'איז געווען א פאדראד, פאר פסח וואלט מען באקן מצה. וואלט איך קומען אהער, די מאמע וואלט מיר ניט לאזן אין שקאלע און איך וואלט זיין א רעדלערקע. און איך האב גערעדלט און וואר גוט גערעדלט, און אלע האבן מיר געבעטן אז איך זאל רעדלן, איך געדענק גוט ס'איז געווען פון זייגער איז געוועזן אזא רעדעלע. פון זייגער גענומען? פון זייגער דא. וואס פאר א זייגער? ניט קיין, אט אט אזוי די גרייס, אט אזוי די גרייס, און מיט א וואס האלט. און וואס האסטו געטון מיט דעם? גערעדלט די מצה. וואס די בראזן זיך. גערעדלט דאס זאל ניט בלאזן גערעדלט די מצה. און וואס האט וואס האט דאס געהייסן פון זייגער מיט וואס מען רעדלט? וואס ניט בלאזן. זאל זיך ניט בלאזן די מצה. וואס ער פארשטייט ניט. ער דארף. נו ביי זיי איצטער מאכט מען דארף מאשינעס מיט מאשינעס. מיט מאשין אויכעט, איך רעד אויך. און נישט ער מאכט נאט אזוי. די באנדעס, אמאל געווען א מצה או. מ'האט געבאקט פראסטע מצה און אייער מצה וואלט מען באקן. די אויוון מיט איך געדענק. און געווען א קערבל א גרויסע אמאל די פאר די פערטער און היי. נאָר לייגן אויפֿן פּאָליצע מיט טראָגן אַהיים, דאָס געדענק איך ווי הײַנט. לייזער, וואָס געדענקט איר פֿון די קינדערשע יאָרן פֿון דער איך מיין, איין זאַך געדענק איך ניט, ווען האָט מען מיך געמלט געווען, געדענק איך ניט. אָבער פֿון דער דאַווען-שטוב וואָס געדענקט איר? געדענק וואָס ניט? וואָס געדענקט איר? וואָס? מיט צעפֿקלײַבן זיך אויף די יום-טובֿים אויך. У вас хата есть, так нет у меня, ко мне, что, что тут у меня? У меня радость нема. Не радость у хате нет. А, а другое дело тоже нет. מיר זענען דאָך פֿון אַמאָל. ס'האָט פּאַסירט, אַז מע האָט פֿאַרטריבן אַמאָל דאָ? וואָס? וואָס איז? אַז עמעץ האָט. וואס הייסט א מזוזה? די благословение какое-то? נו, דאס איז א ווארט פון דער ביבל וואס איז דריי פיר טויזענט פאר ער ווייסט ניט אפילו וואס איז פאסירט. אז עימיצער פון דער מלוכה. ס'איז געטראפן, ס'איז געטראפן א מיט צוטריבן מענטשן, ס'איז געוועזן. געווען יא מענטשן אויך דא. הער, און שעפקע וואלט ניט מסר'ן, שעפקע. טרעפט, ס'איז געווען א אידישער מסור אויך. אוי, זאג איך. און וואס האט ער געטאן דער מסור? דער מסור? זאגן אויף מיר, אויף אייך קען זאגן. אז וואס? אז איר האט געדאווענט? מער קען איך דאס זאגן אויכעט. איך ווייס דער וואס אלע. וואס אמאל קען רענטע זאגן. מיר האט אים פיינט געהאט האט ווי. דאס אלע פיינט. ווי א חזיר. א מסור שעפקע מ'האט אים גערופן שעפקע דער מסור. ניין שעפקע דער ליגנער. דער מסור. שעפקע דער מסור. ער טוט דאך אן אבער ס'האט געטראפען אז מ'איז געקומען פארטרייבן? יע יע דאס געדענק איך. ווער האט געקומען א פאליציאנט? מיט די קנעפלעך קומען אונז צו טרייבן. דאס הייסט מיליציאנערן? יע. וואס האבן זיי געזאגט? אז מ'טאר ניט? מ'טאר ניט און גאר. אמאל האט ער ווייסט ער אויכעט? ער ווייסט דאך גאנץ גוט. ניין. פון וואנעט ווייסט ער? ער האט דאך ניט געלעבט דא און ער שטעלט זיך ניט פאר. ער האט געלעבט דארטן ערגעץ וואו מ'איז אונטערהייט. ער וואלט געוואוסט וואס ביי אונזער מלוכה געטאן צו ער געוואוסט. וואס האבן זיי געטאן? ווער? וואס? מיט זאגן גיי און נעם פאר האנט און גיי די קנעפלעך. און אבער א איד איז דאך אין גלות ער האט פאר אלץ ציטערן. מיכאיל סווערדלאוו. סווערדלאוו ווייטער דאס איז דער. זיין די גאנצע ביבליאטעק זיינע. אוי. ס'געדויערט איך רעכן אז ווייניג צייט און דאס וועט אראפ פון דער וועלט. ס'גארנישט נישט זיין. דערפאר דארפן דאס האלטן, דענקען פאר די פאר די פאר די ווי זאגט מען דאס? для будущих поколений, ווי זאגט מען? פאר די קומענדיגע דורות. דא, פאר די קומענדיגע מענטשן, דא. ס'איז געווען זייער שווערע צייטן, דא, ס'איז געווען זייער שווערע צייטן אין די סטאלינישע, אין די פופצנטע, אין די זעכציגטע יארן איז געווען זייער א שווערע צייט ווען א ווארט א איד איז געווען טאבו. פארבאטן, פארבאטן, און מ'האט מורא געהאט צו רעדן אויף אידיש, און מ'האט מורא געהאט צו זאגן אז דו ביסט א איד. נאך דער, נאך די טויט פון סטאלין, ער האט געדארפט פריער שטארבן, ער האט געדארפט פריער שטארבן, איז געווארן א ברעקל ווייכער. א ברעקל גרינגער, אבער דאס איז געווען א קליינע צייט. די אימפעריע איז געווארן. די מיין איך די לעצטע יארן וועלכע איך רעכן אז דער ווארט איז פארשטייט מען אין אלע לשונים פערעסטרויקא איז פערעסטרויקא מיט דער פערעסטרויקא איז געווארן דעם אידן גרינגער צו לעבן. איצטער האט מען ניט מורא צו זאגן אז דו ביסט א איד. איך האב קיינמאל ניט מורא געהאט, אבער דאס איז געווען איינציגע מענטשן. אנדערע מענטשן האבן געביטן די נעמענס און די פאמיליע. און מ'האט מורא געהאט און מ'האט טאקע געדארפט מורא צו האבן, טאקע געדארפט מורא צו האבן, אבער נו אויב מען דארף זאגן אז עס זאל שיין זאל דאס אויגן, עס ווילט זיך גלייבן, גלייבן אז די שווערע צייטן זענען דורכגעגאנגען און זיך מער ניט, איך ווייס נישט זאגן אויף אידיש, אויף דויטש ווייס איך wiederholen, זיך מער ניט wiederholen. די שווערע צייטן. אבער זייער שאדע, ווייטער אויף אידיש ווייס איך נישט, שאדע אויף דויטש ווייס איך, אפשר אויף אידיש איז אויך אזוי. דא, זייער שאדע אז מיר קענען שוין נישט ווערן יונגער, און די יארן איז שוין דורכגיין, און מיר שוין נישט דערלעבן קיין בעסערע. עס ווילט זיך אז די קינדער אונזערע זאלן בעסער לעבן, און זאל זיך קיינמאל ניט זיין דאס, איבערלעבן דאס וואס האבן איבערגעלעבט מיינע עלטערן, זאל זיך ניט זיין קיין מלחמות מער, זאל זיין שטיל און רואיג אויף דער וועלט. נו, וואס קען איך אייך נאך זאגן? איך וואלט נאך רעדן אבער די הארץ לאזט מיר ניט רעדן. כ'ווייס מער ניט וואס צו זאגן. פרעגט וואס איך קען אייך זאגן, אבער. ווען איר טראכט וועגן דער דאווען-שטוב אמאליגע יארן, וואס טראכט איר וועגן דער דאזיגער דאווען-שטוב וואו אידן האבן פון דעסטוועגן זיך צוזאמענגעפונען? ס'ווילט זיך דא, ס'ווילט זיך זאגן אז ס'איז געוועזן מענטשן, איך ווייס ניט, ביי אונז, ביי אידן זאגט מען סמיעלע. און ווי זאגט מען דאס אויף אידיש? סמיעלע. מענטשן וואס האבן פון דעסטוועגן ניט מורא געהאט. און מען דארף זיי היינט, מיר דארפן זיי היינט זאגן א דאנק וואס זיי האבן סохраняет, איך ווייס ניט ווי צו זאגן, заховали на белорусской, דאס וואס. וואס מיר זענען געבליבן פון דעסטוועגן אידן, וואס מיר רופן זיך אידן, וואס מיר האבן אט די ביבליאטעק, וואס דאס איז א ראריטעט, איצטער איז דאס דערווייל איז דאס נאך ניט אינגאנצן אצעניוועט, איך ווייס ניט ווי מען זאגט עס אויף אידיש, קאינע אויף ליטאוויש, אויף ליטוויש. איר פארשטייט וואס איך, понимаете? אבער ס'דורכן די צייט און מ'וועט עס פארשטיין אז דאס איז זייער א גרויסע רייכקייט. דאס וועט נאך קומען אזא צייט, מיר האפן אז דאס איז ניט פאר די בערג, ניט за горами, ניט זיי אזוי ווייט. ס'ווילט זיך גלייבן אין דערויף. איי, שווייג א וויילע דער עסן. איך דארף אוועקגיין. גיי. נו, וואס נאך? וואס פאר א אידן איז דאס געווען וואס האבן ניט מורא געהאט און זענען געקומען דא דאוונען אין דער דאווען-שטוב אין די סטאלינער שול? דאס איז געווען אלע פראסטע מענטשן, אלע פראסטע מענטשן, פראסטע מענטשן, בלעכערס, טיכערניקעס, טיכערניק, דער אלטער איז געווען א טיכער, א טיכער, ער פארשטייט וואס איז טיכער, א заготовитель ווייס ער ניט, א טיכערניק ווייס ער, ווייל טיכער איז פארשטיין א קרעמער, ס'האט יודא געווען א קרעמער. און דער איז געווען. פרוסאווסקי איז אויך געווען עפעס א קרעמער, דא זענען געווען קרעמערס, קאמערטשעסקע, קאמערטשעסקע מענטשן, ס'איז געווען קאמערטשעסקע מענטשן און ס'איז געווען גאר פראסטע מענטשן, פראסטע אידן וואס האבן געגלייבט אין גאט, וואס האבן געטון טובות מענטשן, געטון טובות מענטשן. און זיי האבן געקענט אפשאצן, נישט זנאיו ווי צו זאגן, אפשייען זיך, פארשטייט, מיט מיט אלעמען, זיי וואלטן געפינען, געקענט אפשאצן, נישט זנאיו ווי צו זאגן, אפשייען זיך. מיט מיט אלעמען, זיי וואלטן געפינען ווי מען דארף רעדן מיט א געלערנטן מענטשן, אט ער וואלט אט מיין שטיפפאטער וואלט וויסן ווי צו רעדן מיט אייך, וועט זאגן, ר' דוד, ווי רעכנט איר, מיט א זייער א גרויסער уважение, מיט דער поваге, און וועט רעדן מיט א פראסטן מענטשן, אט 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 דערויף. אט איצטיגע איצטיגע מענטשן, איצטיגע יונגע, דארפן זיך לערנען, געדארפט זיך לערנען ווי מען דארף רעדן מיט מענטשן, מיט יונגע און מיט אלטע, מיט ארעמע און מיט רייכע, מיט גוטע און מיט שלעכטע, מיט פארשידענע. א גרויסן דאנק אייך. אין גרויסן וועל איך מאכן נאך א בילד. אבער דערוויילע. א אינטערעסאנטער קעסטעלע, עפעס אזא. אזוי מאכט מען היינט ביי אונז די פאטא אפאראטן. מיר נעמען, מיר נעמען, לייזער.